Hello guys, welcome to my vlog channel. Da·alde na·simangna anga video vlog tarija, da·al salo mingsaba tarija, pringoba tarija, nimne da·o anga na·simangna mingsa vlogko ra·baa, a·song unsubscribe ka·pilgipani vlogko ra·baa. Na·simang angni videoko niengabamo ripengrang. Na·song nienga nimingna anga angni gisik ka·tong gimikchi na·songko bebe ra·a. Na·simang maina na·simangara unsubscribe ka·pilenga ripengrang. Indi dakpanabe na·simangni, na·songba na·simangko YouTuber kuligiparangna anga agantenga. Na·simang unsubscribe ka·pilode na·songba gisik song·jobamo. Anga indake level dakgipako nikjok. Anga maina na·song angko tang·onipilenga ripengrang. Indi dakpanabe ripengrang, na·simang YouTuberrangde uigen. YouTuber ong·ja, jerangan angna support ka·enga aro angna ka·saenga, nimna na·simangko bebe ra·a, na·simang mikkangchiba aro angna support ka·angkubo, aro na·simang angna dakchakangkubo, na·simangni dakchakachi, na·simangni support ka·achi anga da·o 565-ko anga ga·dapirongenga, aro na·song angna aro dakchakko angna man·kugen, aro angni videoko na·simang gitalgipa videoko niksonade na·simang support ka·bo aro kanchurang dakboko sitipi donakba ripengrang. Da·alde anga vlogs ra·baa, dakpile ding·enga, ding·enga dakpile chingni nokode. Na·songni nok, ripengrang, na·simangni songrango na·song ding·ma ding·ja angna comment ka·e tin·bone ripengrang, anga an·tangni ding·engani cholarangan susipilenga. Aonaba ding·kuenga, ina aokuja anga ripengrang. Sawa sawa ding·achakna man·a aro sani songo ding·enga, dakpile heat ong·e angna comment ka·bo, an·ching comment ka·chakgen ripengrang. Na·simang angni gitalgipa angni videoko nisoenggipa sakantinan bye bye.